rumah dorang. Selamat pagi, kawan-kawan. Saya di airport. Saya pergi antar anak saya. Oh, pagi lagi. Masih tidak sempat mau kasih masuk dia punya beg besar. Biarlah di sini saja kita punya video. Sibuklah, ramai orang pagi-pagi. Dorang punya penerbangan pukul 9 lebih, tapi awal, nak ada beg besar. Kerana takut tidak sempat. Nanti tinggal beg kalau sudah kena tutup. Tak boleh lagi. Lah, pulang kampung, cuti dulu 2 minggu kata. Ada video jalan-jalan di sana Sabah Lama Langkat. Ini hari, sini sudah. Sudah habis kursus 6 bulan, balik lagi. 3 bulan lagi kursus. Kursus biasa-biasa saja, kawan-kawan. Syukur, syukur ada.